Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini gue mau ngasih tutorial cara mendapatkan efek sound di aplikasi KineMaster. Buat kalian yang nggak tahu bagaimana cara mendapatkan efek sound di aplikasi KineMaster, cara mengedit video dan nggak tahu cara menambahkan efek soundnya, ini gue kasih tahu tutorialnya. Tunggu dulu, kayak sepi banget nih. Kita kasih musik aja ya. Tuh, 2, 3, musik. Tahapan pertama, kalian harus mendownload. Tahap pertama kalian harus download aplikasi KineMaster nih. Ini wajib nih, karena tutorial ini khusus KineMaster. Kalian bisa mendapatkan di Google Play Store. Tapi kalau yang gue ini bukan di Play Store, karena yang di Play Store itu ada cap airnya. Jadi kalau kalian membuat video, kayak ada di sudut videonya itu ada cap air seperti by KineMaster, by Viva Video. Nah, kalian gue ini nggak ada, karena gue download yang Pro. Kalian juga bisa mendapatkan cari aja di Google ya, di Google nih, terus kalian kalian ketik download. Mana tulisan download nih? Download KVP KineMaster Pro nih, ada nih KineMaster Pro. Kalian klik. Ini kalian basing lah yang mana, terserah ini atau ini. Kalian klik, mudah downloadnya. Langsung kalian download. Setelah kalian download, dan tahap kedua kalian harus mempunyai juga aplikasi Z Archiver ini yang warna hijau ini. Nah, kalian bisa langsung dapatkan di toko-toko terdekat, maksudnya di Google Play Store. Ya, saya sekedar memberitahukan ya, maaf kalau kata-kata saya agak terpletot, karena saya ini asli orang Palembang. Saya biasa bicara bahasa Palembang, jadi kalau baca bahasa Indonesia ngomong bahasa Indonesia jadi agak terpelintir-pelintir, jadi tolong dimaafkan guys. Tapi insya Allah kalian bisa memahaminya guys. Dan tahap kedua tadi, kalian download aplikasi Z Archiver. Setelah kalian download aplikasi Z Archiver ini, karena gue udah ada nih, jadi langsung buka. Kita buka, jilat, celupin. Salah. Sama selingan aja. Kalian cari, iya lupa, kalian harus download juga apa namanya, ini nih, kumpulan. Kalau gue pakai efek sound dari Mic Devil-Star, karena di sini banyak sekali aplikasi apa namanya, efek soundnya ini nih, kumpulan sound effect Mic Devil-Star. Ntar saya kasihkan linknya di video saya. Setelah kalian download ini kumpulan sound effect Mic Devil-Star, kalian cari ya di download, kalian tekan, tahan, terus ada salin. Kalian salin ke foldernya KineMaster ini nih, di audio. Kalian paste di sini, terus kalau udah paste kalian tekan lagi, kalian cari ekstrak, tulisan ekstrak ya, karena gue udah ngekstrak ini, jadi nggak ada lagi nih. Kalau udah diekstrak pasti nanti seperti ini, jadi folder ya, folder kumpulan sound effect Devil-Star. Ini ada banyak nih di sini, sekitar ada 30-40 lebih lah, ada 50 kan ini di sini. Itulah kenapa saya memilih Devil-Star ini. Saya juga dapat dari orang sih ya, kayak karena banyak sih. Kalau udah, kita cek di KineMaster-nya. Dan kalau kalian nggak tahu juga ya gimana efek soundnya, dan kalau kalian udah download semua dari efek soundnya, seluruhnya udah kalian ekstrak, kalian nggak tahu di mana letaknya, ini gue kasih tahu juga nih. Ini proyek saya nih. Letaknya ada di audio, terus kalian cari folder, klik folder, terus cari kumpulan sound effect Mic Devil-Star nih. Ini nih, ada banyak nih, sekitar 50 lebih. Kalau kalian nggak percaya, ini gue hitung nih, gue ngitungnya pakai bahasa Palembang ya guys, karena bahasa Indonesia agak terlalu gimana tuh kalau buat saya.
Oke, itu mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 dan seterusnya guys. 50 aja lebih guys. Oke guys, kalau udah itu udah selesai. Sekian tutorial dari saya, semoga bermanfaat buat kalian. Dan apabila kalian masih ada yang bingung, nggak tahu atau gagal paham, dan kalian mengerti gagal paham atau apa, kalian langsung bisa tanya saja sama saya sertakan IG saya atau nomor WA saya di bio-nya. Jadi kalian langsung bisa DM saya kalau lewat IG, kalau WA langsung japri saya, tanya-tanya saya boleh, saya insyaallah saya respon. Dan buat kalian yang belum bisa membuat videogram, nanti saya kasih juga tutorialnya, tapi bukan sekarang. Dan masih banyak lah tutorial yang nanti saya kasih. Sebelum itu kalian harus subscribe dulu YouTube saya ini, jadi apabila saya buat tutorial lagi, kalian bisa langsung tahu, kalian bisa langsung klik YouTube saya dan kalian bisa langsung nonton. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.